palliga mängu paneb ja on loomulikult pingil Kevin Rääbis, no Rääbis tervis päris korras ei ole ja tegelikult olid veel siin mõned küsimärgid õhus. Aga praegu vaatame Narva Transi rünnakut ja vasakult äärelt teravust luuakse. Sakar Ljuka läheb sealt löögile ka, võtab see kerge rikošeti sealt. Pall kasti ja sealt on, me näeme kui vabalt. Hakkab, otsitakse Allit ja vasakult äärelt on väga palju avaruumi. Ja siin on milline võimalus tekkimas Hannes Anierilla. Anier lööb ja lööb värava! 20. minutil Tallinna Kalev esimene rünnak, esimene löök ja esimene värav selles kohtumises. Milline algus? No võib öelda küll, et Trans võib-olla liiga julget läks selles olukorras, kus vastane ka jäi arvulisse vähemusse ju selles olukorras, mis teeb selle olukorra veel eriti huvitavaks. Läksid nii suurte jõududega ette, et ei suudetudki kaitsesse ikka. Tagumisse posti ja seal on ju pikad mehe Kalevil võtta. Laur proovib palli värav ette viia ja nüüd pääseb. Usvahenduses ERR-i spordiportaalis see mäng ka leitab. Vaatame ära selle olukorra, kus siin Plotnikov läheb taha posti keerutama. Sellest preemiumiiga voorustega. Vaatame ära selle olukorra, kus siin värav all elevus. Pall kasti. Mäkuuts kõige kõrgemal pääseb löögile. Vabas rollis ennast sealt juba vahepeal vasakult poolt leidmas. Mäkuuts tuleb pall alla ja sealt on viigi värav. Tuleb Trans siin poole lõpus kenasti mängu tagasi. Viigistab selle seisu. Viktor Plotnikov on värav autor. Ja no võib öelda küll, et Trans seda väravat väärib. Just kui ei. Natuke lohakas siin Narva Trans ja kingib siit Kalevile võimaluse. Kalev on kast tulemas, Reima paev sinna palli alla. Ja sealt on Petrofil võimalus vajutada ja vajutabki ära. Mark Petrof lööb siit värava ja Tallinna Kalev juhib 2-1. Uskumatu algus siin teisele poolajale. Mark Petrofi elu esimene värav Premium liigas on ta sel hooajal korra. Antakse hetkel see pall Narva Transile tagasi ja Mäkuutsil on võimalus siin tekkimas. Mäkuuts läheb kasti ka, lööb peale ja Palmer tõrjub ja lõpuks püüab ka. Pall kasti. Ja pääsetakse siin kohe löögile ka Viktor Plotnikov. Endast hoidis ja tegutsema tema kallapidi, kui siin väga põnev moment. Rääbis seal üksi ees. Need variant ootab, aga ootab seda varianti siin Erik Mäkuuts teise väraval. Kalev jaoks suures pildis kindlasti oleks ka viigipunkt Narvast väärt tulemus, aga näemegi siit, tulebki see viigi värav. Kohe kui juttu sellest hakkan tegema, tulebki värav ja Narva Trans viigistab mänguseisu 2-2 ja nurga löök on lõpuks see, kus teeb Narva ära. Markus Beneta värav autoriks. Ja nagu öeldud, sai Tallinna Kalev. Rohkem tundub küll, et mängitakse see mäng just kui lõpuni ära. Ja annabki kohtunik Joonas Jaanovit sellele väga vägevale mängule lõpuvile. 2-2 viik Tallinna Kalevile.